Sí, awor e ayera tabata e apertura di International Common Good Conference na Aruba. Aruba ta anfitrion un biaha mas pa un conferencia internacional, un conferencia grandi, ariba un tema cu ta bibo di democracia alrededor di mundo. Awe ta conclui e conferencia aki cu un lista di orador internacional impresionante na Aruba pa nos reflexiona hunto ariba e concepto di The Common Good. Y pa nos ta sumamente un placer di por tin esaki na Aruba, pasobra esaki ta un soño cu a bira realidad di nos Prome Minister Mike Eman. Mi por corda na aña 2021, 2022, nos a cuminsa introduci e tema di concepto di The Common Good, papiando riba esaki den bario, den Parlamento di Aruba, den partido AVP e tempo y awe pa nos aki ta forma parti di un agenda nacional di gabinete AVP Futuro, ta yena nos cu satisfaccion, pasobra ta algo sumamente necesario. Aruba ta nos cas, nos cas, den nos cas, un cierto principio, no? Cierto principio nan cu ta guia nos, cu ta guia nos pa tuma decision, pa formula maneho, y ta guia nos tambe con pa atende un cu otro. Y den nos concepto, locual cu nos a perde e ultimo 7 aña aki, bo ta mira cu e cohesion social y bida comunitario a desintegra, hendenan a bira hopi mas individualista, hendenan no ta asumi nan responsabilidad pa un cu otro, pero tambe bo ta mira na nivel institucional cu falta di confiansa den institutonan gubernamental, falta di confiansa den gobierno, tur esakinan ta pa motibo cu nos a perde e principio publico y di e bon comun, the common good, pa guia nos unda cu nos tin cu bay. Y e meta di e conferencia aki ta pa nos inicia e restauracion di un principio publico cu a bay perdi. Y mi ta kere cu esaki ta un di e tareanan mas noble, un di e tareanan mas bunita cu nos Prome Minister tin, ta cu no solamente restaura barionan, restaura nos centro di ciudad, restaura poder di compra, pero restaura e fundacion moral tambe cu tin cu guia nos como pais. Awe, Aruba un biaha mas anfitrion di un conferencia grandi cu orador internacional, manera Michael Sandel, ex-prome minister di Hulanda, Jan-Peter Balkenende, bo ta mira prome minister di Sint Maarten presente, minister di Corsou, miembro di Parlamento di Corsou, bo ta e conferencia aki ta un union tambe di Reino Hulandes y Aruba ta conoci pa concepto moderno y innovativo. Nos por corda cu Aruba ta lidera tema na manera transicion di energia, sostenibilidad y awe un conferencia ariba the common good. Tambe haci Aruba tambe un showcase, un modelo con pa practica the common good como concepto di nos bida comunitario, di gobernacion, di aparato gubernamental y, mas importante tambe, di nos modelo economico. Aruba un biaha mas resalta den Caribe y den Reino Hulandes como un pais inovador, inovativo, den biaha aki den principio nan cu ta guia, nos nan cu ta guia gobernacion di Aruba y the International Common Good Conference na Aruba, esaki ta un logro grandi pa Aruba. Pa nos, na e momento aki, pa mira tanto hende presente y ayera tambe pa mira tur instituto, fundacion cu ta traha tur dia caba cu nos comunidad, ta duna nos tambe estimulo pa motibo cu por aspira un deseo grandi pa e pais y pa e pueblo, pero logicamente mester wordo carga. Y ora cu mira e presencia hopi hopi grandi aki den sala di lidernan di bario, lidernan di organisacion, pero ciudadanonan tambe cu a bin awe, por ehempel, di cuater bario pa firma, pa bisa cu nan kier bay organisa nan bario, esaki ta e common good cu nos ta buscando y cu nos por haci tambe den presencia di personalidad grandi internacional, manera cu ta ex-prome minister Balkenende, señor Ad Verbrugge, filosofo hopi reconoci na Hulanda, tambe señor Jelle van Baardewijk, mas laat nos tambe tin señor Michael Sandel, profesor di Harvard, esaki ta mustra cu Aruba a scoge un tema sumamente importante cu ta resona den mundo tambe, no unicamente na Aruba. Nos mira cu comunidadnan a sufri e ultimo añanan caminda cu e cohesion y trahamento hunto a bira menos, e individualismo a subi hopi y hopi biaha nos a perde contacto entre ciudadanonan y awe nos ta canando riba e rumbo pa por reforsa e relacion entre ciudadanonan di nos comunidad, pa tur sinti nan mes yama tambe pa sirbi e bon comun. Y awe nos ta inspiracion for di diferente skina di profesor local tambe. Nos por scucha señora Franken, nos por scucha Esther Gomes, por sinti den nan tambe e pasion, pero banda di pasion tambe e conocimento con pa yuda guia nos pais pa nos por cana e caminda pa bon comun.